السلام عليكم. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوفو الموديل ديال الستاتيستيك، لا بارتي دو فاريابل. عندنا الميثود ديال موان كاري، لا جيستون مولينيير باغ لا ميثود دي موان كاري. عندنا ليكزرسيس، عندنا لي ترافاي ا فير. calculer la moyenne arithmétique x ou y, donner l'équation de la droite des moins carrés, y est égal à x plus b. 3. Calculer la quantité demandée si le prix se fixe à 7,5. 4. Calculer le coefficient de corrélation linéaire entre x et y. La méthode moins carré, dans l'exercice, les quantités demandées d'un bien Y en fonction de son prix X ont été contrôlées par une étude de marché sur un échantillon d'entreprise. Les résultats sont donnés par le tableau suivant. L'exercice qui est que la variable X sur la variable Y, on a X le prix de vente, Y la quantité demandée. حنا خصنا نحسبو هاد لي زيليمون هادو باش نجاوبو على ديك لي كيسيون اللي عندنا. اول حاجه باش نحسبو لي مويان، كيسيون 1 لي مويان اريثميتيك اكس بار اي بار. عندنا لي فورمول، عندنا اكس بار est égal à la somme ديال xi divisé sur la somme ديال n اللي هي grand N. يعني أول حاجة غادي نحسبو لا somme ديال xi ديال xi وهادي هي yi. لا somme عندنا 6 plus 8 plus 9 plus 10 plus 13 plus 14. هنا توتال 60. وكنحسبو لي كونتيتي دوموندي اللي هما ديال y i 110 105 plus 145 160 170 150. total 840. هادي أول حاجة كنديرو هو كنجمع لا صوم ديال x i و لا صوم ديال y i. ابغي n عندنا 1 2 3 4 5 6، يعني n لا somme ديال xi 60 sur 6 est égal 10. هذه la moyenne arithmétique de la variable x après la variable y. Y bar est égal à la somme de yi sur grand N. 840 sur 6 est égal à 140. C'est la moyenne Y. Question 1. Question 2. Question 2, maintenant, donner l'équation de la droite des moins carrés. هنا خصنا أول حاجة نعمرو الطابلو ديالنا. عندنا x هي xi moins x بار، يعني 6 ناقص x بار. x بار تعطينا هي 10. هادي الأولى 6 ناقص 10 كتعطينا ناقص 4. نفس الشيء عاوتاني 8 ناقص 10 موان 2. 9 moins 10 moins 1 0 3
4. colonne الثانية عندنا y moins y bar 110 moins 840 moins y bar عندنا 140 عفوا تعطينا moins 30 moins 35 5 20 30 10. Après, la colonne x moins x bar fois y ناقص y bar يعني ناقص 4 في ناقص 30 ناقص كتولي هنايا بلوس هنا 120 70 moins 5 0 80 40. هادي كنحتاجوها باش هاد الكولون هذا التوتال ديالو غادي نديرو الضروري التوتال ديالهم اللي هي 315. غادي نحتاجوها ملي نبغيو نحسبو الكوفيسيون A. Après غادي نحسبو x moins x bar à la puissance 2 هادي كنديرولها au carré يعني 16. عندنا 1 0 3 au carré 9 4 au carré 16. كنديرو la somme 16 plus 4 plus 1 plus 9 plus 16 46. وغادي نحسبو y ناقص y بار au carré ماشي نفس الشيء نفسو moins 30 au carré moins 35 au carré 25 400 30 au carré 900 10 au carré 100. كنديرو la somme 3550. هادو la somme ديالهم دائما est égale à 0. دابا كملنا الطابلو ديالنا غادي ندوزو لكيسيون 2. كيسيون 2 عندنا question 1 question 2 donnez l'équation de la droite des moins carrés y est égal à x plus b. Maintenant le coefficient a est égal à la somme xi moins x bar fois y ناقص y bar. La somme xi moins x bar au carré. Maintenant la somme في الطابلو عندنا 315 sur 46 est égal 6,8. coefficient A. يعني باش نديتيرميني هاد لا دروات A x plus B أول حاجة كنحسب coefficient A
Après, غادي نحسب B. B est égal y bar moins ax bar. يعني كنديرو بار x بار وكنحسبو b. هادي كترجع هنا كتولي y بار موان ax بار. b y بار ديجا كنا حسبناها اللي هي 140 موان عندنا a هي حسبناها 6,8 فوا x بار اللي هي 10. هاي كنعوضو هنا عندنا 72. هادي B. Après عندنا لا droite ax plus B. A عندنا 6,8 plus 72. هاد الدروات ممكن ترسمو تاخد واحد لدو بوان يعني إلا طلب منك أنك دير الجرافيك. أبخي 3 كيسيون 3. Question 3 طلب منك calculer la quantité demandée si le prix se fixe à 7,5. غادي نعوضو في لا droite. y est égal 6,8 و x غادي نعوضوها ب 7,5 plus 72. يعني كنعوض في لا droite. y est égal 123. Question 3. Question 4. Question 4 عندنا calcule le coefficient de corrélation linéaire entre x et y. Non, le coefficient de corrélation, la formule عندنا R est égal la somme xi moins x bar fois yi moins y bar sur la somme de xi moins x bar à la puissance 2 la somme fois la somme de yi moins y bar à la puissance. وهنا كنديرو راسين. ديال لا فورمول هادي كنجيبها من الطابلو ديجا عندنا اللي هي 315 46 و لا صوم ديال y ناقص y بار au carré هي هادي ديجا عندنا محسوبين في الطابلو. غادي نعوض 315 R est égal 0,77. D'abord corrélation, coefficient de corrélation linéaire entre deux variables x et y.
ندير فيديو خاص لاجستومون لينيير باغ لا ميثود دي موان كاري. هادو لي كيستيون لي كيتحطو في لي زيكزام، يعني كتحسب باش ديتيرميني لا دروات دي موان كاري خصك تحسب لي مويان، ابري كتحسب الكويفيسيون، ابري كتحسب بي، من بعد كتعوض في لا فورمول ديال لا دروات.